Siapa namanya Ibu? Semi, Bu. Semi, umurnya berapa tahun? 68 atau 69, Bu. Oh, Lahiran ya. 51. Ya, Lahiran 68 ya. 51, Bu. Iya. Terus apa? Sekarang tak tanyain ya, Iya, sakitnya apa, keluhannya? Keluhannya ya kadang batuk, seringnya sesek, Bu. Mm-mm. Kalau gini itu udah kaku itu, Bu, keras itu nyesek, Bu. Mm-mm. Ya udah, sekarang tak terapi ya. Iya, Bu. Kita minta kesembuhan dari Tuhan Yesus ya. Iya, Bu. Harus yakin loh. Iya, Bu. Yakin. Ya, Kami Ibu tiap malam sembuh. berdoa ya sama Tuhan Yesus, Bu. Minta disembuhkan Tuhan penyakit kami gitu, Bu. Ya pasti. Mani ya. Iya, Bu. Oke deh. Gimana Bu lo? Kok tadi kan batuk terus, sekarang kok udah enggak? Iya, udah enggak batuk kok, Bu. Ah. Kan udah sembuh, Bu. Ya, Tuhan tadi Yesus kan- yang menyembuhkan. Tadi kan tadi detik-detik, tak lihat, Bu. tak lihat batuk terus ya kan. Iya, Bu. Emang iya, Bu. Sekarang juga Bu. seger. Heeh. Ya. Kepala juga enteng ini, Bu. Tadi berat loh, Bu. Seneng nggak? Ya, senang puji Tuhan, toh, Bu. Enggak nyesel sakit. Sakit kan tadi? Apanya, Bu? Disiksa. Pas diurut. Ya, pas diurut ya iya, Bu. Tapi kan enak terusan, Bu. Ya udah, yang pasti dari tadi hati-hati nih, tak denger nggak batuk-batuk. Heeh. Berarti udah lega ya. Iya, Bu. Pasti sembuh ya. Iya, Bu, Imani ya. terus lo ya. Iya, Nanti aku datang lagi sini dalam keadaan udah sehat. amin. Nggak sakit-sakit lagi. Ya. Ya. Iya, Bu.